I don't feel like I can do all things through Christ. But uPawulos uthi, "I can do all things through Christ." Now ukholo, into ebalulekileyo ngokholo is that you must educate your faith. You must educate your faith. When your faith has become educated, you become empowered spiritually. Into ebangela uba sikwazi uhamba noThixo, akekho umntu ohamba noThixo engenamandla kwamoya. Do you know that the walk with God takes power? It takes power to walk with God. Your faith is what channels the power of God. Now, ukholo lwakho must be educated. Ukuba umzekelo uzazi ungumntu onesipho sokuphilisa, it is important for you not only to just read it in the scriptures, but also watch people who are doing the same thing. Siyahamba sonke bantu? That way you are educating your what? Your faith. Izinto esizibukelayo, they either grow our faith or affect our faith. Umzekelo, xa ubukela Uzalo, what is that doing to your faith? You must ask yourself. Faith in heaven is a currency, njengoba sine-rand apha emhlabeni. Faith is the currency where we are able to purchase the virtues of God. Oh my God. Now, when are you educating your faith? During your day, ukholo lwakho, are you educating it? Jesus. Or ukholo lwakho lume endaweni eyi-one? Ukholo, lithi izwi leNkosi, sinikwe into ethi isabelo, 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 different measures of faith. But aphinda athi uPawulos kuchapter 1 wabaseRoma, we move from faith to faith. Ngamanye amazwi, faith has dimensions. Faith is a school. Amen. Amen. You graduate from one level to another level, to another level, to another level. The more you graduate, you will understand uba apha ebomini, what you need kahle kahle is not everything that everyone has. It's the ability of faith in you. Okay, let me make you an example. Unyana ka-Isaac uYakobi uya kwaLabhan, abaphethanga nto. Phethe ntoni? Ukholo. Xa yafika kwaLabhan, ukholo lwakhe attracted all the wealth of that place. Ukholo lwakhe, lithi izwi leNkosi, wayengenayo nempahla, but ngenye imini wathelele wabona umbono. Wathi xa ebona lo mbono, xa evuka wenza le nto ayibona embonweni. Wabe sithi ke uyise wakhe, ezi zalo ezinje zizawuba zezakho, kwabe kungekho any of that kind, but le nto ayibone embonweni eyityhilela nguThixo, he practicalized it. Wabona ke ngoku uLabhane sekuzalwa eze becimba zisuzalwa, and zabe zizalwa ziyinqwaba. By what? By faith. Ukholo lwakhe, wathi eye engenanto kwaLabhane, waphuma kwaLabhane ehamba neentombi zikaLabhane nempahla kaLabhane. Yo, my God. By faith, ngokholo. Now ukholo alukhuli nje by educating. Oh, it's also part of the process, but ukholo lukhula ngokudlula emlilweni. Ufuna ukwenza u-understand why you are going what you are going through right now in your life. I want to make you understand. Uyabona, apha emhlabeni, apha ebomini, uThixo kukho izinto ekuthiwa zii-patterns okanye zii-seasons azi-establishileyo ebomini bomntu nganye. Kwezo seasons kukho ii-challenges odlula kuzo, and ezo challenges zingumlilo. Now you will notice ubana ezi challenges zobomi, sometimes into eyenzekayo ziyafana. Uthi udlule kule nto kulo nyaka, iphinde ifike kulo nyaka uzayo, iphinde ifike kulaa nyaka. nje ekubeni uze enkonzweni. No, doesn't matter. Your walk with God must be very personal. Thina bangcwele sisikelele nguThixo kwiintsuku esiphila kuzo, sinale nto kuthiwa yiBhayibhile. IBhayibhile iyasinceda because we can go back and look at God's track record. Now, uyazibuza uba, okay, let's start here. Holy Ghost. Umntu angothuka xa ndinothi iBhayibhile is not the word of God, right? IBhayibhile ayilolizwi likaThixo. Ayilolizwi likaThixo iBhayibhile. But ngaphakathi kuyo inamazwi kaThixo. Amen. Because ngaphakathi kwakuyo inawo amazwi kaSathane. Ewe, inawo amazwi kaSathane. USathane wafika kuYesu wathi jika amatye abe zizonka, ngamazwi kaSathane leyo. Kwincwadi kaYobhi wafika wancokola noThixo ngoYobhi, akhona amazwi kaSathane. Inamazwi kabaprofethi. But we track God's track record from all of those events. Sihamba sonke abangcwele. Amen. Now, uAbraham wayengenabhayibhile. You must ask yourself, njengoba wafumana uThixo uAbraham, umfumana njani uThixo? Abraham, how did you find God without the Bible? Abraham, how did you find God without anything that's written down? Abraham will tell you that ndizalwa kwakho into endixelelayo ngaphakathi kum uba ayiyo le yenziwayo apha ekhaya. My God. There's something more. Uyise ka-Abraham wayekhonza isithixo. But in him uAbraham, okay, xa ungafundi iBhayibhile ne, uye kwincwadi lena yamaMuslim ekuthiwa yiQuran. Iyakucacisela ngcono ukuba the reason uAbraham washiya ikhaya labo kwabo, uThixo ngokwathi Abraham phuma, wayengaqali ukutsho. Kwasekudala esitsho uThixo kuye. Sihamba sonke bantwana. Now, uAbraham yena wayengafuni ushiya ikhaya labo kwabo because wayefuna ifemeli iguquke. But ifemeli yayikhonza isithixo, uyise wakhe wayethini, wayekhonza isithixo. Now, God called Abraham out of his family with nothing. Oh. UThixo emthembisa ngelizwe angalaziyo. Uthi yiya kwizwe endithembisa lona, this will be your inheritance. Xa efika kweli lizwe akaboni nto, akayiboni le nto uThixo amthembise yona. Xa ufunda the same chapter, chapter 11 yencwadi yamaHebhere, lithi izwi lenkosi uAbraham njengokuba yena wayesiya phaa, lithi izwi lenkosi yena waye-expect uba xa efika phana afike kukho esithi engakhiwanga ngezandla zomntu. My God. My God. What a spiritual man. Lithi izwi lenkosi njengoba uThixo wayemthembisile yena njengoba esiya, he was expecting to arrive kule nto thina sithi yintoni, yi-New Jerusalem. That is why ngoku uAbraham, God gave him le nto kuthiwa yintoni, lizulu lesithathu. Sihamba sonke bantwana. Yonke le nto uyenza ngantoni? Ngokholo. Now, your faith must be educated. Your faith must pass through fire. Ezi zinto udlula kuzo, suthandaza kuThixo uba, oh Thixo, khawundikhuphe kwezi. No, that's not the prayer of a Christian. When you pass through fires, you pray for divine empowerment. God, give me power to pass through. Amen. My God. Jesus. Njengoba uhamba noThixo uve ingathi idolo ifuna ukuwa. Even if you fall, but lithi izwi lenkosi ilungisa. Ilungisa, a righteous man may fall seven times. But what's important is that you must rise when you're walking with the Lord. Amen. Your faith must cause you to rise. Njengoba sihamba noThixo, this is what I want to say. Dream big. God does not work with people who don't dream big. God doesn't work with people who don't dream big. It's impossible. If you don't have a dream, where is God going to take you? Trust me, God doesn't work with people who don't dream. So, as umuntu olikholwa, it is your duty to have a dream and a vision for your life. Not just a small vision. Hallelujah. Because your God is not a small God. Your God is not a small God. And now what you must understand is that it is not God who will accomplish this for you. It is your faith in God that will accomplish it. Hallelujah. Jesus. UThixo selekunikile amandla. What is important now is for you to educate your faith. Your faith must grow. Your ability to believe God must grow. Oh my God. Oh my God. UYesu xa ethandazela abantu, njengoba besentshilo, wayengabathandazeli ngolwakho ukholo. Wayengabathandazeli ngolwakho ukholo. There's no scripture in the Bible where he says, "My faith today will heal you." Even though amandla wayesuka kuye, but ukholo yi-platform yokwamkela amandla. Oh my God. Siyakuzwa? Ukholo yi-platform yokwamkela amandla. Xa ukholo lwakho luncinci, amandla nxa esehla, it's gonna be difficult for them to find a landing place because your faith is not built. Ukuba la mandla aze ngendlela wena ongayicingeli ngayo, will you still believe uba ngawo amandla kaThixo abo? One thing that I have noticed kwi-generation yethu okanye kweli lizwe siphila kulo, abantu, wonke umntu uyakholelwa kuThixo ne, but remember, namadimoni ayakholelwa kuThixo futhi ayamoyika, amoyika ngaphezu kwabantu abakholwayo. Now, into ebalulekileyo as you are walking with God, as you are walking with God, is that you must understand uba uThixo ayingomntu futhi uThixo ayingonyana mntu. God is God. Umzekelo, uba kungavela ingelosi apha ngoku. Okay, let me say this. Christians are afraid of the supernatural, but we say we are supernatural and we say we serve a God who is supernatural. This comes to show me that xa sipicturisha uThixo, thina sicinga uThixo ngumntu. But if our mind can be open to God to understand uba xa ufika ezulwini, lo Thixo ucinga uba ngumntu wayengumntu. Ithi izwi leNkosi kukho indudumo around him. Ithi kukho i-mist around him. There are angels around him. Xa unobona i-cherubim ene four faces. Kukhona izinto ezoyikisayo ezulwini for a natural mind. Your mind must be taken by faith. Jesus. Vumela uThixo ayithwebule ingqondo yakho. Become truly born again. Into ekubangela uba ungade ufikelele kule ndawo uThixo afuna ufikelele kuyo, it's your mind, your mind. Your mind needs to be transformed. Your mind needs to be educated. Your mind needs to be lifted. The reason sithetha ngale nto namhlanje balulekile is because izinto uThixo azawuzenza kule veki, they require what? Faith. Jesus. They require faith. Now you must ask. Abafundi bakaYesu bathi kuye, "Nkosi, sandisele ukholo." Njengoba bezijongile, babona izinto uYesu azenzayo, bayabona uba njengoda sihambele nale ndoda, but hey, ukholo lethu hayi kuyasifeyila. UPetros, lithi izwi leNkosi, wathi, "Ukuba nguwe, ndivumele ndize." Wathi uYesu, "Come." UPetros i-step sokuqala wasithatha ngokholo, nesesibini wasithatha. Wabona inkqithelo, ukholo lwakhe lathi lwa-affecteka. So ukholo luyakwazi uthini? U-affecteka. But now you must grow your faith such an extent that phakathi kwenkqwithelo you can still remain standing. Amen. Amen. Uthi uYesu xa emphakamisa uthi, "Ukholo lwakho luthe." Kodwa lo mntu ebesahamba phezu kwamanzi, kodwa kuthiwa ukholo lwakhe luthe luncinane. Ngoku baya kuYesu bathi, "Khawusandise." Athi uYesu kubo, ufuna uba-understandisa into that is very deep. Uthi uba unokholo oluncinci njenge-mustard, imbewu ye-mustard. Now, imbewu ye-mustard, you must first understand about what is Jesus trying to say. Imbewu ye-mustard yeyona mbewu encinci apha emhlabeni. But xa ityaliwe, lithi izwi leNkosi, ihluma ibe ngumthi oyena omkhulu nawo wonke. Lithi iintaka zezulu zithini? Zize zizohlala zitye. Siyahamba sonke. Now uYesu aphinda kuye athi ubukumkani bamazulu bunjengento yembewu ye-mustard. This means that ukholo esilwamkeleyo kobukumkani bamazulu. And ukholo esinalo, nangona luncinci, but it's supposed to give back to big things. Amen. Amen, Jesus. Ukholo nangona lutheni? Luncinci, but it must give back. Even those that doubt you, by your faith let them see that you are serving a great God. My God. Even those that say you have little strength where you cannot do anything, you cannot go anywhere in this life, let your faith prove them wrong. Let your faith in God prove them wrong. Naxa uziva ingathi awunamandla, lithi izwi leNkosi, oh God. Lithi, "Let those who are weak say, 'I am strong.'" Amen. These are people of faith. Jesus. These are people of faith. Awuyivumeli imeko uba ithini to bring down. But when you feel the burden of life ingathi iyakuthoba, you rise with the strength of faith uthi, "No, I'm not weak. I can't be weak. I can't be weak. I'm strong. I'm strong. I'm strong." Uzame, uyizamile ibhizinesi, ya-faila. You try to do a course, ya-faila. You have to stand up again and say, "No, I can't be weak. I'm strong. I'm strong. I'm strong. In God, I am strong." Hallelujah. My God. Jesus. Your faith must do wonders for you. Your faith must work for you. Your faith must work for your family. Your faith must be able to produce izinto ezingabonwayo zibonakale. My God. My God. Jesus. Niyabona uba lo mhlaba, ezi zinto zikhoyo apha kulo mhlaba zenziwa ngabantu abangakholelwa nakuThixo. People who don't believe in God are even billionaires because they came up with izinto. Umntu owenza ikhompyutha okanye iMicrosoft akakholwa, akasinzwanga. But there is a faith in him. He was able to exercise uThixo obungaphakathi kuye to do that. What about you who has received Jesus? My Jesus. What more can you do in this life through Jesus? Do you know who Jesus is? Faith, your faith, your faith must be strong in God. Ukholo lwakho lungakhula to an extent apho uyiqonda uba wena, yabona le nto kuthiwa ukufa ayamkelekanga emzimbeni wakho. Your faith must grow. Tomorrow we're going to talk about the power of the Holy Spirit. I want to make it practical to you uba la mandla wena ungakwazi uwasebenzisa njani. Siya. Hey. UThixo zange adalele ikholo uba ibe ngumntu othandazelwayo obekwa izandla. No. Yo. UThixo wadalela uba ibe sithi ababeka abantu abasezweni izandla. Hallelujah. Hallelujah. Okay. How can light Okay, yabona ndikukhanya, la ukukhanya. Ukukhanya kuyagula. Ngoku kufuneka kuphinde kufike okunye ukukhanya kuthini? Azame uphilisa ukukhanya. How does that work? That is why I'm saying ukholo lwakho needs to be educated. You must have a heart that is willing to believe God. Yo, yo. The problem is that we don't want to believe God. We want to be comfortable in life. We don't want to believe Him. Yo. We don't want to believe God for the impossible. But the word of God says with Him all things are possible. And the impossible with God is made possible. And that same God is living in you. Jesus. My God. My God. What can you do with your faith in this life? What are you ready to accomplish with your faith? With your faith, you can do great things. But your faith needs to be educated. Amen, Jesus. Xa ungenalo ulwazi, lufuna ulwazi. Because knowledge is readily available. Umntu ongayithandiyo imfundo, I ask myself a question ukuba how will your faith grow? Because faith also needs to be educated. Yes. Amen. Amen. Number one, education opens your mind. Number one. Number one. Okay, ngicela ukwenza nje lo mzekelo. Niyabona umzekelo kukho abantu kuthiwa ngonoteksi ne? Nibona unoteksi. The reason that causes many of them ukuba basiphathe ngendlela abasiphatha ngayo is because their mind is closed. Why is their mind closed? Because wathi esesikolweni, he was attacked by demonic spirits. Uba angabi na focus. Wothuka sekwa grade 12. Jesus. Xa eka grade 12 akayazi uba uzayiqala because akayikhumbuli i-foundation ayifundiswe phi kwa grade 8. Afeyile grade 12 athini? Ayoba mntoni? Unoteksi. Andithi bonke abafundanga ne, but ndenza nje umzekelo. Now, because their mind has not been educated, their mind has not grown, their mind is not opened. Even their emotions are not educated. Their character is not educated. Nothing about them is educated. So your mind, it needs to be educated about ubomi so that you are able to grow. Ukholo lwakho lukhula by you educating yourself about Christ Jesus. Because it is lenkosi njengoba benjalo. Nathi sinjalo kulo mhlaba. Now you have to educate yourself about him. Jesus must come appear to your dreams. He must teach you about himself. But do you believe that Jesus can come to your dreams and teach you about himself? Xa uhleli during your day, Jesus must come, not teach you about the service of God, not teach you about the things of this world. He must teach you about himself. Praise God. Now, into uThixo azawuqala yenze xa efuna ukufundisa is he will first deliver your mind from the wrong information. When your mind has been delivered from the wrong information, then he will put in the right information. Siyabonga sonke bandla. So your mind needs to be educated for your faith to grow. Bangcwele, God. Yazi njengoba sihleli apha, uThixo izinto ezibhaliweyo ngathi ezulwini nezinto that he has destined us to do kobubomi. I really wish I could be prophetic now because I feel the prophetic spirit of God upon me. There are people who are born kobubomi to do mighty things. Yabona zange sake sayibona le nto kwiintsuku esiphila kuzo le. But kukhona abantu phakathi kwethu uThixo azabasebenzisa. Umntu uyabona ingalo ithi i-amputated. By your faith ubone ingalo yomntu iphuma. Ufike engenamlenze. These things are possible. Afike umntu engenamlenze. Ungenzi umlembelelo umthandazo because you already know your God. Xa efika kuwe, you look at them, you say, "Leg, go!" Ubone ngomlenze ethini. Oh my God. There are people here God is going to use. Are you educating your faith? Do you believe God enough to where He's taking you? UThixo uyamkholela apha afuna ukusa khona, okanye ubanjwe yile level ukuye kokunika? Le level ukuye is not enough for God. God, you are not waiting for God. God is waiting for you, kahle kahle. Jesus. Amen. God is waiting for your faith to be educated, ukwazi umkholela uThixo that He can do exceedingly abundantly above what we ask of Him. Cela sime ngenyawo. Sisezawuthandaza ebusuku. I want you to ask God to help you. To help you. For your faith to be elevated to the next level. Xa iphela le veki, you will believe in yourself. Yazi enye yezinto ezi-affectayo ayinokuba sikukholelwa uThixo. The problem is that thina sizikholelwa thina. I-faith ine-aspects ezimbini. It's faith in God and faith in yourself. Xa uthandazela umntu, it's not the faith in God that helps you. It's not. Uyamazi uThixo uyaphilisa, uyamazi. But the faith that God can use you to bring healing, that's what affects you. And now xa uzama uthandazela umntu, kubekho i-short circuit yamandla. Because la mandla is already inside, but ukholo lwakho yi-channel ekwazi uwakhupha. So we must ask God tonight as we pray that, "Lord, help me to have faith in myself. Teach me to have faith in myself." Khawundincede Thixo, ndifundise uba ndikwazi ukukholwa ukuba ndingumntwana wakho. Elithi izwi lakho, nantoni na endiyicele egameni likaYesu ndikholwa, wena uyayenza. Kodwa xa ndicela, Thixo, kutheni ndingaboni into nje? The problem is not faith in God, it's faith in yourself. Xa usiya kuye, intliziyo yakho, it denies you. Intliziyo yakho xa usiya kuye iyangcatsha. And because you don't have faith in yourself, it affects your ability to receive from God. So God must help us this week to have faith in God and faith in ourselves. UYesu wafika kwabafundi bakhe, I think chapter 14. Uthi, "Kholwani kubani? Kubawo. Niphinde nikholwe kubani?" So uYesu waye-understand uba ukholo aluphelele ekukholweni kubani? Kubawo. But there's a faith that's supposed to be directed. Ngicela siphakamise izandla zethu. God is here. No. God is here. Right now. Oh. As you ask Him, He will do it. Cela senze lo mthandazo. Bawo, egameni likaYesu. Namhlanje siyathandaza. Siyathandaza egameni likaYesu. Nceda ukholo lwethu. Nceda ukholo lwethu. Yomeleza ukholo lwethu. Khulisa ukholo lwethu. Ukholo lwethu malufikelele kule ndawo ufuna lufikelele, ukuze sizawukwazi ukwenza imimangaliso odalele uba siwenze. Bawo, egameni likaYesu, nceda ukholo lwam namhlanje.